Nah, ini adalah pantai Karangbulung, Karanghawu. Oke. Iya sih. Hai. Ini pantainya kalau keadaan di malam hari seperti ini, saudara-saudara setanah air. Ya, di negara plus 62 ini ada pantai yang bernama Pantai Karanghawu yang berada di Sukabumi. Aye. Inilah tanjakan ekstrim. Oh my god. Wow. Wow. Tanjakan ekstrim pemirsa. Ini kalau mau ke Banten, kalau nggak salah ini masih masuknya ke Sukabumi. Wow, amazing. Ini itu di bawahnya seperti itu. Itu laut ya pemirsa. Ini tanjakan yang begitu ekstrim. Oh, wow, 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 wow. Oh my god, oh my god. Oh my god. Ini wah. Wow, ini tanjakannya. Wow. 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 Lurus lagi pemirsa. Wow. Wow. Aduh terus. Oh. Wow. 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 Maaf ya, ini di kameranya, di videonya pakai handphone karena driver cadangannya mabok berat, mabok perjalanan yang sangat indah. Oh my god, oh my god, oh my god. Ya, tetap stay tune terus di video Kucing Garung. Wow, wow. Oh my god. Oh, manual.com. Oh my god. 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 Selamat hari lebaran, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Aye. Ya, ini tanjakan-tanjakan ekstrim lainnya. Saudara-saudara setanah air di negara 62. Oh, digocek kiri kanan.
Oh iya, ini ternyata belok kiri. Oh, langsung nanjak lagi. Oh. Ya, ini konten apaan ya, saudara-saudara? Oh iya, ini nanjak. Oh, belok kiri. Wow. Oh my god. Ya, ini belok kanan. Belok kanan ada truk. Ada truk. Ada truk bermuatannya. Mama. Wow, takut. Wow. Wow. Truk lagi. Wow. Ada yang marah, yang lagi mabuk. Oh my god. Mabuk perjalanan itu memang indah. Aye, aye, aye. Ole, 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 ole. Ole, ole. Ole, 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 ole. Ini adalah tanjakan yang paling ekstrim. Oh, saudara-saudara, itu di bawah jurang dan langsung ke laut. Oh my god. Ini kalau kalian langsung lihat ke bawah, mantap, bro. Itu di pinggir sebelah kiri adalah laut. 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 Oh my god. Saudara-saudara, ini adalah tanjakan paling ekstrim di sini. Oh my god. Oh yeah. Yeah. Ini paling ekstrim. Ekstrim. Ekstrim ya, bukan ekstrim. Iya, ada mobil ternyata. Oh iya, kita umpat dulu. Wah. Sorry Jack. Sorry Jack. Sorry Jack. Sorry Jack. Sorry Jack. Sorry Jack. Yo, sorry Jack. Sorry Jack. Sorry Jack. Wow. Oh my god. Mati ini. Ini udah masuk Banten. Tanjakan yang begitu ekstrim. Adik gocek. Oh my god. Kita belok. Oh, kita nikmati perjalanan ini. Oh, baik dong. Belok kiri, sebentar lagi ada perkampungan. Di sini masih hutan belantara. Oh my god. Tidak ada motor, tidak ada mobil. Di sini rupanya. Oh, ternyata ada mobil. Oh iya. Oh my god. Satu bermuatan dengan penuh sekali, saudara-saudara. Oh my god, ini ternyata sudah nyampe di perkampungan. Oh my god, ada penjual pisang di sini. Oh my god, inilah keekstriman di sini, masyarakat. Di pinggir jalan itu di sini ada beberapa rumah, hanya sebagian, kayak pinggir-pinggir ini ada 1 sampai 6 rumah. Di sini tuh banyaknya ke dalam-dalam lagi, lewat jalan-jalan kecil lagi. Ya, nah ini kayak di sini adalah hutan, saudara-saudara. Hutan yang begitu ekstrim. Ini pohon-pohon pisang. Ya, kalau kalian butuh pisang bisa datang ke sini. Nah, ini adalah tambal ban. Ya, saudara-saudara, ini menemukan lagi motor sama mobil. Oh, sendawa rupanya.
kita berada di turunan. Wow, ternyata kita sebentar lagi nyampe. Ya, ini kita udah mau memasuki kawasan. Sini cuman 1 sampai 12 rumah. Adalah di sini sekitar 40-30 rumah. Ke bawahnya itu jauh lagi, itu rumahnya lebih banyak. Lebih banyak gitu, saudara-saudara. Nah, ini perkampungan saudara-saudara. Oh my god. Nah, ini perkampungan yang lumayan agak udah masuk apa ya ini namanya, pasir bungur. Di atasnya lagi sebentar lagi kita udah mau nyampe ke klinik. Nah, mobil terasa emprek-emprekan gini. Apa itu bahasa emprek-emprekan ya? Ternyata ada perawan desa yang lagi mau malam mingguan. Entah kemana mereka akan malam mingguannya. Sini. Alhamdulillah sudah terlihat pelang klinik Waluya. Sebentar lagi kita belok kiri. Oke, inilah klinik Waluya, kebanggaan masyarakat 62.